Oriya Sky TV osiibire kurungi nakutangirira omu makuru omwabazyo ogu amakuru ag'enshonga ebiro ni 16 eby'okwezi kwa kabiri turi omu mwaka ogw'enkumi ibiri abiri n'eshatu shaaha za bibiri ez'ekiro kandi oraabe nakuhitsya ag'enshonga ndi Adela Orishaba Nitwija kubanza tureebe aha bikuru ebyaija omu g'enshonga, ku ndaagaruke ngakuhitsyeho omu bwijwire. Ebikuru omu g'enshonga ekiro eki. Okwijuka Archbishop Janan Luwum, Purezidenti Museveni yasiima abanyadiini ahabw'okwehayo bakarwanisa ebisiyaga. I want to congratulate the Ugandan believers for rejecting homosexuality. Abataka b'ebyaro omushanju bari omu kwerarikirira nibatiina ngu haine abantu abakwenda kubiihaho ebibanja byabo. Nitubaasa kubagumiza nti gavumenti ya NRM obwekiro obusaho muntu akwija kubinga mu itaka rye. Abaazirwanireho omu kyanga ekya Burengyerwa-izooba eriizooba baashwijumwa okugira ngu babaase kutwarwa omuri Somalia. Tubakunganya tukubahandiika twine ekigyendererwa ky'okubatwara Somalia kuza kusaavinga omuri ATMIS ei twabaire nitweta AMISOM. Twaruha n'enkiiko za Parish Development Model ezitarimu sente. Esente ezagiire aha akawunti nibagamba ku zeziri omuntu ziizire kuyamba omuntu wenyima ahabw'enki zagumire aha akawunti zitakurugaho. Omurundi ogundi nakwakiira omu g'enshonga ogakwitsyaho ndi Adela Orishaba. Purezidenti Yoweri Museveni eriizooba yaasiima abanyadiini ahabw'okufayo bakabaasa kurwanisa omuze gw'ebisiyaga omu ihanga oihireho ab'ekanisa eya England okurugayo bakooreka oku barikwenda ngu ebisiyaga ebi bibaase kwikirizibwa kandi obwo bikwikirizibwa omu nyikiriza zoona. Ebi yaabigambira aha mukoro ogw'okwijuka Archbishop Janan Luwum owaitsirwe aha biro 16 eby'okwezi kwa kabiri omu mwaka ogwa 1977. Ekiro kya Janan Luwum nikijaguzibwa buri mwaka ebiro 16 by'okwezi okwakabiri. Omwaka ogu, ekiro eki kyajagurizibwa omu disiturikiti eya Kitgum kandi kyayetabwaho abeebembezi batari bamwe na bamwe nka Ow'ekitiinisa Yoweri Kaguta Museveni, ba minisita, abeebembezi b'amadiini, MPs hamwe n'abandi beebembezi omu ihanga. Ow'ekitiinisa Yoweri Kaguta Museveni omu kugambaho aha mukoro ogu yasiima abanyadiini okurugayo bakakwatanisiza hamwe kujumirira omuze gw'ebisiyaga. I want to congratulate the Ugandan believers for rejecting homosexuality. These Europeans are really Muni eni. There's some issue with these Europeans. They don't listen. They, but it's good that you, you said please. We have been, we have, we have been telling them, please, this problem of, of homosexuality is not something that you should normalize and, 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 uh, and celebrate. Museveni yaayongyera yaagira ngu eizooba eri nirimwijutsya abantu batari bamwe na bamwe abaafiire omu bwire bw'omiini omu muringo nigwo gumwe. Idi Amin must be somewhere and those who are killing people you know, you know what the Bible says there is this bad place and the other good place. I don't know whether the two sides can communicate or, or you can see what's happening on the other side. I don't know what Idi Amin is saying or thinking or doing now. Because whatever he did, he failed. And he's remembered negatively. Janan Room died, yes, but he's remembered positively. Archbishop w'ekanisa ya Uganda, Stephen Kazimba Mugaru yaagira ngu Luwum akaba aine ebiconco by'omutaano omu mwoyo hamwe n'omu nkurakurana. Like Janani Luwum Macalo Janani Luwum was bold. Onongo en oloko labongo lworo mo. We want to call ours also to be bold. Wan bene wamito ni wan bene wabed And ma loko fight all labongo the lworo. vices that will kill our nation. Yaayongyera yaashaba abeebembezi okukwatanisiza hamwe kureeba ngu baarwanisa omuze gw'ebisiyaga ogutaahiriire ensi yoona kandi yaashaba Purezidenti Museveni okutaho omutima akagaruka omu iteeka eri yaabaire yaarabizeho ery'okujumiirira omuze ogu. which was signed, it is against homosexuality, it should be revisited and be signed again. But as a church, we are ready to offer some pastoral counseling to people who are going astray so that we straighten them. Parental responsibility. If parents are raising children and not instilling in them these values, then the children grow up to whom it may concern. It is such with stealing a pencil in the school or stealing a rubber or a ruler. Today, we are talking about loss of billions of shillings to corruption. So if we instill the values in our children, if the parents embrace that responsibility and preach the talk right from home, then we are going to have citizens in future who are responsible, who will uphold these values and who will help contribute positively. Janan Luwum akazaarwa 1922 omu disiturikiti eya Kitugumu yaashomera omu mashomero gatari gamwe na gamwe, 1950 yaaheerereza omu kanisa ya St Philips omu Ruguru, 1953 akatooranwa nka Deacon, 1954 yaatooranwa nk'omwebembezi 1954 yaatooranwa nk'omwebembezi. Akaheerereza omu bicweka by'amatemba ga Uganda hamwe na Mbale mpaka 1969 obu yaatooranwa nka Bishop wa Diocese ey'omu Matemba erikushangwa omu Ruguru. Bwanyima y'emyaka etaano akatooranwa nka Archbishop w'ekanisa ya Uganda, Rwanda, Burundi hamwe na Zaire. Ogu akaba Archbishop wa kabiri omu mwanya ogu. Ebyo okwe nikwo byaba okwe omuri Kitgum aha kujaguza naija kwijuka ekiro ekya Janan Luwum eki barikujaguza buri biro 16 eby'okwezi okwakabiri. Omu makuru agandi abazirwanireho bakwingana 800 bashwijumwa ab'enkambi y'amahe eya Makenke okubaasa kugira ngu babaase kwegaita aha b'amahe abarikurinda obusingye omu ihanga erya Somalia. Eki nikiijaho bwanyima y'abazirwanireho boona omu ihanga ryona abari ahansi y'emyaka 55 okwetwa kugira ngu babaase kutwarwa Somalia ahansi ey'ekirikumanywa nka AMISOM Mission okurinda obusingye. Meeja Ninsiima Rwemijuma Ori omugambirizi w'amahe omu nkambi ya Kabiri Makenke Mbarara yatugira ngu abazirwaineho abakwingana 300 nibo bakwetengwa omu disiturikiti 18 za Burengyerwa Izooba. Veterans, abakazi n'abashaija abakuzire amahe bakagahumura kandi tubakunganya tukubahandiika twine ekigyendererwa ky'okubatwara Somalia kuza kusavinga aha omuri ATMIS. Ei twabaire nitweta AMISOM. Meja Ninsiima yaayongyera yaagambira Sky TV ngu buri waazirwaineho weena oine amagara marungi kandi owaahumuziibwe gye kuruga omu mahe naayakiirwa omu nteekateeka egi. Abaine the discharge certificate hamwe na na national identity card. So then naaba ari physically fit na na mentally okay. Meeja Ninsiima yaayongyera yaahiga abaazirwaineho kuguma nibarinda gye amagara gaabo otaireho n'okubiika gye empapura zaabo ahabw'okuba eshaaha yoona nibeetwa kuheereza eihanga. Kandi we Colonel Retired Joram Bashaija orikuduumira abaazirwaineho omuri Burengyerwa-izooba yaasiima gavumenti yaarwanyisiriza ahabw'okuguma neijuka abaazirwaineho omu puroguraamuzi nk'ezi. Nimpurira gye isi exercise ya y'okweta ba reserve ngu bagarukeyo bakore. Kimpereza ekishushane ngu nibaza kuyamba amaka gaabo kandi kimpa ekishushane ngu gavumenti ekibainemu obwesigye. N'obu baraabe bahuumwire, nibabaasa kugaruka bakeetwa bakagaruka bakaha saviisi zaabo ezirikuba nizeetaagwa. Hati nk'egi mission ei barikuzaho nibaba baza kuza ku contributinga aha mission ya international. So nikimpereza omuhimbo kureeba ngu abaserukare bangye aba reserve bakiine omugasho kandi bakibenda na gavumenti nekibakoresa. Hadijah Tushemereirwe omwe omu baazirwaineho abaaba bari aha mwanya yaasiima Purezidenti Museveni ahabw'okubakunda munonga akaguma naabafaho omu miringo etari emwe n'emwe. Amahe nkahuumura 92. Ninyehurira gye kurungi munonga kandi ninsiima mukama waitu purezidenti waitu. Nimusiima ebi arikutukorera okureba ngu naatwijuka tukahuumura kwonka naatwijuka ebi arikutukorera byona nitumusiima. Retired Private Rukara Andrew ow'emyaka 55 kandi owaatugira ngu akahumura amahe omu mwaka gwa 1992 yayoreka amashemererwa maingi ahabw'okutunga omugisha gw'okuheereza eihanga rye omurundi ogundi. Kibe nikishashaho munonga Nkaba naizire aha nashanga bagyenzire haza kyanshasha. Mbwenu ku mpuriire omuramwa ogu nikyo nayefosinga kugira ngu nanye nyije njoyininge puroguraamu. Rukara yayongyera yaagira ngu ayosire nakwata gye amagara gye ngu taine kwerarikirira kwona ngu naaza kurabamu omu kushwijumwa oku. Nambwenu ninshaba Ruhanga yaaba ari gye, yaaba nampurira, screening yoona ngirabemu gye. Eky'okukora nshemereirwe kandi emirimo ninkigikora nyine amaani gangye, mpurira ndi physically fit kandi nyowe nyenka nkaruga n'omu kyoma nsambya, ekikukyebera omutima, pressure buri kimwe kyona ensigo. Hati ndi omu myezi nk'ena ndugireyo. Tinyine nshonga yoona. Abaazirwaineho abarikwingana 4,000 beetsirwe kuza omu myanya ecwirwemu omu ihanga ryona kutwarwa kutendekibwa kuza kurinda obusingye omu ihanga rya Somalia. Nibaza kusavinga Somalia ahabwa puroguraamu y'eihanga ryaitu erya Uganda ahabw'okuba tukaba consideringa. Kuruga omwaka gw'enkumi ibiri ikumi na mwenda, eihe rya Uganda ryosire niritwara abaazirwaineho omu missions aheeru y'eihanga. Egi puroguraamu tiyatandika eri izooba kureka etuuraho buriizo Reserve Force tutaaha nitubamoborayizinga nitubatwara. Ahabwa Sky TV ag'enshonga ndi Martin Nebye. Webale Martin Nebye okutuhisyaho amakuru ago. Abebembezi aba za SACCOs ezatandikirweho government zirikurabiramu sente eza Parish Development Model omu disiturikiti eya Sheema borekire obutashemererwa ahabw'okugira ngu gavumenti ku erabagambira sente ezi batwire nibeeta enkiiko kwonka abantu tibakutunga sente. Nibagira ngu sente ezi basiisiire omu nkiiko ngu tibakubaasa kugaruka kuzifuna ngu kandi omu mwanya gw'okugira ngu baruge omu bworo bariyo nibeyongyera kuba booro. Abantu aba baizire kwetomboita munonga omu rukiiko orutebeekanisiibwe Nyakikongoro Rosemary hamwe na Kateshumbwa Dickson abari abany'eishengyero kandi orushutamire omu maka ga Dickson Kateshumbwa orikujwekyera Sheema Munisiparite omu Parliament. Bamwe omuri ba Chairpersons hamwe na Parish Chiefs ba za SACCOs abeetsirwe omu rukiiko nibagira ngu batuura nibatamu sente zaabo nyingi kuza omu nkiiko owe batakuzishashurwa kandi na sente ezi barikuheebwa tizikuruga aha kaunti ahabw'okuba tizikiikiriziibwe. Itwe twine ekizibu okwo enyima. Esente ezagiire aha akawunti nibagamba ku zezirya omuntu ziizire kuyamba omuntu wenyima ahabw'enki zagumire aha akawunti zitakurugaho? Omuntu agira ati gavumenti tugyegire nenda eturundanire hamwe 2006 z'okuza omu buruuru ku zirahike tubone batureetere otusente otwe. Mbwenu naaba nimbashaba akasente akaraabe kariho mukatuheereza omu bwire tukaheereza abantu tubahuumurize emitima ahakuba naitwe kenyine abari aha ezi enkiiko ezi turikuzamu esente zaatuhwaho. Nooshanga baakuheereza information y'ahonaaho ebiro bibiri akasente nookakora haza amangu omuntu aza kugamba ngu ku bagiye kukuronda bakaranga oziine n'ezi twine zituhwire omu nshaho. Ninyebuuza, ninyesire ninyebuuza ahabw'okuba nk'eki baamemba abandi bagamba, niinyenda kushushana na Griven hati mureke kuturisya ahabw'okuba turihire hati k'okweta abantu reero kiruga aho bagambire eki waahurira hati reero kiruga bakigaruka baakweta hati eki waahurira hati okiza kukitwara nkyakare bakikweta bakureetera ekikutaana n'eki obaire wagize ota kandi twatwire ahansi twagambiire abantu abakozi ba gavumenti nituhurira hati itwe abaayehiremu kwebembera n'omu nshonga egyo hati naaba ndiyo ninshoberwa nangwa nkagurusirwa omuguha ninza kuhama Ahabw'enshonga niiwe ompiire foomu, abantu bandi omu maraka nibenda sente, hariho miliyooni mushanju nazo eziro ninzireeba na meseegi tinkuzihikana n'okuzi. Ezi esente ezikuza aha makawunti ago niziruga ahaiguru. Kwonka kurugiirira abahaire ripoota esente tizikugira ki? Hati noyebuuza enshonga neeha? Ekibuuzo ekyangye, okushaba okwangye kwakuri oku, tokubaasa kuheereza eki otaine, tokubaasa kuheereza esente otagizire ki? Nyowe nintangaara kugira ngu noyebembera sacco kwonka tihaine na siringi kikumi kibakuha kya allowance. Enkiiko tukiikire nk'eigana, tukukiika turagaza aha kibunu. Ori omuhwezi wa Meeya ahabwa Kabwohe Municipality, Rukia Namara naagira ngu ofiisi ezi ezirimu, Office of the Finance, Planning Office hamwe na ofiisi ya Town Clerk tiziine nkwatanisa nungi n'aba Town Agents hamwe na Chairpersons kandi eki kireeteire baatamwa okukora. Bring the town agents on board in whichever way possible ahabw'okuba noreeba engaro zaabo ziri sarcastic in whichever way possible ahabw'okuba town agent n'ow'omuruka ashemereire kuba ari aha cell ashemereire kuba ari omu ward omwe kumanya cells ezi ainemu na n'abantu abu ainemu kuruga Kibanjiza kuhitsya December. Ahabw'enki nayanga kuzayo ahabw'okuba n'obu yakubaire atari facilitated with yanja million 11 kunogira ngu hariho obuzaare burungi these people wouldn't be refusing to collect the data. So I have a feeling that we have issues with the town agent, with the town agents together with the planning unit, the office of the of commercial officer na town clerk. We need to come out and sort out those issues. Kwonka Town Clerk ahabwa Sheema Central, Sam Aheebwe naagira ngu nibakuratira amateeka n'ebigyendererwa ebyatairweho ofiisi enkuru n'ahabw'ekyo tibaine sente z'okushashura ba Town Agents. Facilitation ya town agents. The only facilitation that is identified is for the committee at the parish level. But as they are telling us, even accessing the funds is still a challenge. And honorable members of parliament, I cannot assure you that these people can access funds this week or next week, because there is a very big challenge. As municipal councils across the country, we were not created on the PDM information system. Abany'ishengyero abeetsire orukiiko oru bahamize abantu ku barikuza kutwara enshonga zaabo omu ishengyero bakareebeka ngu abantu baatunga sente. Sente zize nkahi omu bantu ahabw'okuba waaza kureeba esente ezimazire omwaka aha accounts nikimanyisa ngu banks turiyo nitugira tuta tuzihiga haza kandi tubanagituhereza egyo interest hati itwe nituza kubuuza aba finance ku mwazireleasingire mutakakozire guidelines ezo zoona hati nimuteekateeka ngu ezi sente abakubenefitinga nibahi? Ekindi ezi esente titukwenda ngu zikurate nka NAADS. NAADS bakaba bakora ebintu bazihereza abantu omushana kukuza kugwa ngu twabahereza ensigo. Ensigo zigira ki? Zooma. So batakaza kugira ngu hati manya mushabe fomu ngu mbaija kumonitaringa oku muriyo nimuhinga. Hati ku orashabe efomu egyo washaba looni, looni okagitunga omu bwire bw'omushana orikuza kuhinga, nibaija kukumonitaringa bata kandi bazikuhereza kikyererezi? So ebyo nibyo turiyo nitucondooza nka ba memba ba paramenti kwenda ngu gavumenti na munonga institutions ezikikwatsireho egire oku yahinduraho. Mutakakitwegyekyerera kandi mutakaturwa. Turi hamwe. Tugizire ki? We are going to find a tuza kukora report yaitu tugitware enshonga tuziteeke ahi. Kandi kambagambire twena turi aba NRM abaingi. Hoona hariho na waaba ori aha hoona nabwo otari wa NRM nabwo kare. Kwonka kandi naitwe nka party tukaza omu karuuru twansuubiza abantu ahabw'okugira ngu egi puroguraamu eka eri omu manifesto. Eka eri nkahi? So okugamba amazima tukareeba puroguraamu egi ngu tiyaafa n'omurimo gwaitu. Otakagira ngu wagamba ngu wagamba amazima ngu nibakugira ngu ori owaki? Owa opposition. Kuri nogira ngu nikyo ekyo nyowe na nyakiri ninja kubura tusigire ekara kuri turi. Ahakuba itwe omu paramenti nitugamba amazima. Orukiiko oru rugiiremu ba Town Clerks, Parish Chiefs, Town Agents, Members ba Parliament, Commercial Officers hamwe n'abandi. Gashaka Glorious Rukundo ahabwa Sky TV. Webare Glorious Rukundo okutuhitsyaho amakuru ago. Abany'ishengyero eriizooba baarugayo kubaasa kugamba ahari za butandu ezirikweyongyera bwasheesha bwira ezifeereiremu abantu nyamwingi. Aba nibagira ngu hashemereire kugira okushomesa abantu okwayeyongyera kukorwa okugira ngu butandu ezi zibaase okukyendeera. Abany'ishengyero babuganaho ah'ishengyero rya Uganda okubaasa kuba nibahanuura aha nshonga zitari zimwe na zimwe kandi obwo bashagikirwe ekigombe ekirikumanywa nk'ekya Centre for Policy Analysis hamwe na Parliament Forum for Road Safety kandi omu nshonga ezi ezibahanuuramu haba harimu enshonga ya za butandu ezikanyire omu ihanga Uganda ebiro ebi. What we have come here to do is to increase the drum to ensure that more funding is provided to cater for road safety. We omukazi omuny'ishengyero aha bwa Mbarara City, Honarebo Rita Atukwasa Bwahika naagira ngu okufubira empenda biragira aha nguuto tikirikumara kureka ngu gavumenti ya Uganda eine kurugayo ekabaasa kuba neekora enguuto ezi omu muringo murungi. Obundi na punishment tekumara. Banibaha ekyokureberaho ngu obundi America waita omuntu nobasa kumara emyaka nka 40 ori omukihome. Kwonka ekihango munonga tukureeba tukabona budget eta eyakubasa kukora aha nguudo zeitu zikahanguha kwonka zikakorwaho omu muringo oguhikire ziine owemotoka, ziine ow'egaari, ziine ow'ebigyere. Yayehanangiriza abanya Uganda okureebeka ngu baagira engyesho nungi baaba nibakoresa enguuto hamwe n'ebyiruka baaba nibenda kwerinda za butandu aha nguuto. Eky'okubanza, emicwe yaitu aha ruguuto n'enshonga mpango. Enguudo nituzikozesa tuta? Nituzitwazaho tuta? Twine emicwe mibi munonga nk'abavugi, itwe abashabaze hamwe n'omwe abarikutambura. Omwe orikutambura takumanya kukurosinga oruguudo, obundi naaguruka aho n'ebizibu bi twine. Emotoka ekora ki? Emutomera. Hariho n'abarikutomera emotoka n'obu abari bakye. Yaahiga abavugi b'ebyiruka okuvuga ebyiruka ebiri aha mutindo kandi hamwe nangwa n'ab'eby'aha nguuto okukora omu miringo erikuragiirwa gavumenti ya Uganda. Hariho emotoka okuba omu muringo mubi zitakanikirwe kurungi. Hariho engyeri ei zi layisensi zikugabwa. Nimukimanya bodaboda bagyenzi bangye abaingi tibarikushoma. Kandi eky'amateeka nikigira ngu waaza kuvuga ekiiruka kyona okakikozesa na muno muno omu bizinesi, oshemereire kuba otendekirwe. Kwonka omuntu naagurukayo agura boda avuga. Nainga omuntu ayegyeseza omwana omu kibuga ky'emotoka aza aha ruguuto avuga. Mbwenu okunyweza layisensi then enforcement oba okukwatisa amateeka kurimu obunafu ahabw'enshonga nyingi. Abapooriisi nabo ni bakye abarikukwatisa tekinologiya ezikukwatisa kwonka kandi n'obundi ku barikuza kukukwata oteekamu kaki kakintu kidogo. Kandi abantu abakuru ab'ebitiinisa ab'emirimo mihango ab'omu gavumenti nabo titwabashoroora nabo baine omushango ahabw'okuba nooshanga abantu baingi twine ba duriva taine pamiti omwe traffic akikwemereza ooh tindi nanka. Ogwo amurekura. Kandi we Honarebo Tony Ayo, omuny'eishengyero ahabw'eishaza erya Kwania, yashoboorora ngu nk'abany'eishengyero bo bayehayo okureeba ngu nibateera omuranga omu myanya ei barikurugamu okureeba ngu bakwatanisiza hamwe n'abantu baabo okurwanisa obuhenda biragira aha nguuto. Members of Parliament here have also agreed and committed today to be the champions in the campaigns in their various committees, physical infrastructure, the budget, finance and the house to ensure that the champion campaign to ensure that the funding to promote safety on our roads is increased and uh, that's one commitment that uh, the members have uh, agreed. Ogu hoona yaayongyera yaagira ngu bariyo nibateera tooki omu nshonga y'abantu abarikutomera bagyenzi baabo kandi bakabaasa kuba nibafa nikwo babaase kuba nibabasharira emishango erikwinganisibwa n'ey'okwita omu mbuga z'amateeka. On the punishment, when you knock somebody, you change it from being an accident to knocking somebody dead, and just like any other murder charge. Because, so this is what we are trying to look at in our recommendation. So we shall study, we shall then we see what we recommend. But now these are the issues we are raising that please. You can't just knock somebody dead, then we call it accident, you meet burial expenses and you walk away because this is not deterrent. Honarebo Tony Ayo yayongyera yashoboorora ku nk'abany'eishengyero bariyo nibatema empenda okureebeka ngu baateekaho obukiiko oburagume nibuteeka eriisho ahari ezo za butandu ezirikubaho okurugira kimwe aha rurengo rw'ebyaro. So the road safety must.